Novena para king Virgen de los Remedios. Talakad ta pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indu ming malingap, ibie mu ing saup mu, karing misalunan, layun pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dapat ning kapanisyan. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu. Manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, indu ning kapaldanan, sibul a e metatyat, ilug a maragul a panibatan ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang, aduan na keka king pakaluluan me ning mamintakasi keka. Bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku. Ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Amen. Kalimang aldo. Kabanal-banalan a Birhen, magkoronang batuin, malugud a indu ra ding nuan a apostol. lulanan a mepiling maulaga karela. Pupurian da ka't pasalamatan, uling mepili kang milyaring indu ning Anak ning Dios, a mikatawan tau king kalinis-linisan mung atyan. Mipasala ka kaniting matas a dangalan, inyang sabian mu, "Mapalad a Ginu, akung alipan mu." Pauli niting kakatas-katasan a misteryo, pagamu-amu ku Indu king pagkalaman mu ku, ditmu man kaniting kababan mung mekapangaintulid king pangapalyari mung Indu ning Dios, a king uli na akamtan ku naman sana ing maging anak na ku king grasya na, at ing lugud a aduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Lukluk ta pu. Pamamasa ibat king libru ning propeta Zacarias. Pasidalit ka, tumula ka, anak nang babai ning Sion, uling daratang na ku ban manuknangan busal mu. Ing magsalita ya pin ing Ginu. Dakal la ring bansang makiagum king Ginu, king aldo ita maging balen na la, at aku manatili ku busal yu. Kanita yu akilala king ing Ginung lubus mayupaya, ya ing mitubud kanaku busal yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan ning balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka. Ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplala met isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano. Pamiagat, pamikametung ding manungkulan bininyagan. Pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu't ibat banua, a nuka magari, akamtam ne ya pauli ning pamamintakasi mu, ing malwung Anak a kagum ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya ing Dios depat na keya. Keka pu, Virgen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka. Aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka. Maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu. Inya king lual ning balayan, karina ko miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul. Piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Josep, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da't sengilan, detang tutung tampalasan kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da ing lupa na ketang basan a purpura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibata nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panyambitanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Virgen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pangaganap na't miyustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampon kalinis-linisan a Indu, Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanunu karing salunan. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu. Aduan mi keka gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad milaglag, ing pamikalugud agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lus, panalangin mu ke king Dios. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pun karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Agnes Sarmiento, Aldrix Matic, Alegria Matic, Alexander Paulo, Alan Clark, Anthony Cortez, Aris and Carol, Arnold and Cora, Baluyot Banag family, Baroy Galura, Bel Banawa, Benny Saminig, Bert Tubig and family, Buchu family, Cabrera family, Kalalang family, Calix Henzon, Cherry Nakpil, Chloe Magkaling, Clarice Saminig, Colina family, Christina Rivera, Delia Arceo, Dennis Baluyot, Diana, Dungca family, Edilberto Nakpil, Elia Tan and family, Eralyn Pasamonte, Erlinda Celso, Esther Dizon, Evangelista, Gamboa, Gigante family, Girly Reyes, Guzman family, Herschel Clark, Irish May, Jamel Cleto, Jenica Bundalian, Jeron Cabrera, Jillian Malig, Jaimami and family, Jing and Percy, Jolie Medina, Joen Magkaling, Joy Pagku, Juan Pineda, Kenneth Yalung, Christine Cadava, Labung, Lazaro family, Lilo Pagku, Lintag family, Louis Sarmiento, Lourdes Galura, Luge family, Malyari family, Manolito Bognot, Marciana Cunanan, Marin family, Marites David, Mark Dizon, Mark Dupale, Medardo Rivera, Mercado family, Mervic Matic, Michelle Torres, Micheline Dizon, Mr. and Mrs. Jim Sikat, Maya de la Torre, Narne family, Ofelia Tan, Olalia family, Pelayo family, Pia Cabrera, Pineda family, Plato Mercado, Randy Reyes, Raul Gozun, Renato Malig, Rene Ramos, Resty and Tess, Reyes family, Ricky Cadava, Rina Parcher, Rivera family, Rogelia Rodulfa, Romeo Banawa, Romero family, Sampang family, Sarmiento family, Serrano, Socorro, Yalung family. Ministry of Lectors and Commentators, Ladies of Charity, Barangay Santa Ines Pastoral Council, Summerfield and Pastoral Council, Barangay San Rafael and Pastoral Council, Sita Celis, Erwin Dizon, Puno family, Lopez family, Abad family. Antimurin para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Orlando David, Amor Castro, Roy Nicdao, Mr. and Mrs. Michael Escueta, Mr. and Mrs. Vener Regala, Buison family, Gloria Matic, Jason Gintu, Ruth Galang, Paulette Galang, Mr. and Mrs. Hill Romero, Sandra Pamintuan, Mr. and Mrs. Rodolfo Canlas, Neth Nicdao, Mr. and Mrs. Ernesto Kalimlim, Mr. and Mrs. Crescencio Galura, Joshua Philip Calaquian, Angel Creation, Mr. and Mrs. Jun de la Cruz, Mr. and Mrs. Reynan Solis, Aida Leones, Ronald David, Esther Dionisio, Emelita Romero, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Marina Gozun, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Sandra Delfin, Jimby Jean Mathea Madel Yelj, Sanggalang Sisters and Angel Pineda, Aris Bolus, Mr. and Mrs. Teofilo Canda, Mr. and Mrs. Roland Santa Cruz, Mr. and Mrs. Jade Canda, Mr. and Mrs. Princess M. Manuel, Mr. and Mrs. Jocelyn S. Kaingat, Mr. and Mrs. Mamerto Serrano, Lilia Banawa, Mr. and Mrs. Norberto Dimabuyu, Mr. and Mrs. Alexander Ferrer, Olympia Malig, Chona Eric San Pedro, Lina Flor and Arnel Rivera, Plate Mercado, Remy Beroy, Mr. and Mrs. Henry Morales, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Mr. and Mrs. Adriano Singyan, Domingo Suniga, Hener Santos, Robert Pangilinan, Maurice Pangilinan, Trixie Pangilinan, Kagawad Romeo Santos, Kennedy Santos, Diana Rose Santos and Kimberly, Annabel Aguas, Edelita de Leon, Barangay Captain Ricky Pangilinan, Enteng Subion, Maric Castillo, Marcelo Cuellar, Gloria Pangilinan, Nongnong Paular, Etak Bakube, Margie Swing, Joan Malahon, Lori Fellar, Carmen Pangilinan, Leslie Gozon, Lisel Motol, Winnie Aguas, Irene Gatpolintan, Veronica Oficial, Apple Toledo, Albert Cuellar, Alvin Cuellar, Ana Mendoza, Ryan Jimenez, Almedo Pangilinan, Ara Martinez, Ariel Santos, Angelo Santos, Arel Ann Santos, Rosalita Santos, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Empang family, Abby Gigante, Alexandria, Ana Morsunga, RJ Serrano, Arlene Siminig, Arnel, Arvin Gigante, Ashley De Leon, Boy Ocampo, Brian Ocampo, Kalalang family, Camille Bustos, Selfa Ocampo, Charles Caballa, Chati Dopale, Chenny Puno, Cherry Vital, Davso family, Dolly Kiambao, Edmar Messina, Elena Lansang, Elma Tolentino, Emily Bueno, Emmanuel Lozano, Flora Deyang, Jelly Ocampo, G Manese, Gloria Gigante, Hazel Natividad, Janet Deyang, Jean Quiroz, Jeffrey Manese, Jennifer Serrano, Jenny David, Jer and Tricia, Jervis Bundalian, Joel David, John Carl Gozon, John Mark Cabrera, John Nico De Leon, Joy and Reb, Julie Malig, Kelly Bundalian, Kit Reyes, KK Reyes, Larry Bern Escoto, Lourdes Esteban, Lovely Pagku, Laika Arcega, Macy Dizon, May Gigante, Maida Almario, Manny Bautista, Marimar Vital, Miriam Dizon, Mylene Dugan, Nakpil family, Nila Gopez, Noel and Faith, Principio family, Reden Lansang, Renz Banawa, Relly Cabrera, Romero family, Ronnie Pasamonte, Rosel Banawa, Rowena Magkaling, Stephanie Kiambao, Teddy Magkaling at Vladimir Pagku. Para king birthday da ri Jennifer Garcia, Anita Sarmiento, Arlie Aguilar, Chloe Magkaling, Denver Manalo, MJ Romero, Felicia Yabut, Christine Dizon, Let Policarpio, Lydia Sakdalan, Miriam Lampa, Roland Santos. Para king complete healing nang Crispin Pineda, quick recovery of Peter Louis Pinlac, Rosario Lacanilao, Jenny Targa Medina, Abnel Nakpil Sr., Agnes Castro, Aurora Amigleo, Danilo Celso, Drew Benedict Guerrero, Erlinda Salunga, Grace Pascual and family, Jan Jimenez, Jordan Pasamonte, Noel Celso, Pablo Tolentino Sr., Ricky David Caballa, Ryan David, Zenaida Aison. Antimurin para king birthday nang Maria Cassie Caballa at king quick recovery da di Mary Ann Laquindanum at BJ Corpus. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, lalung-lalu na ri Julian Jr., Lourdes, Mateo, Damasa, Irene, Leodegaria, Lucito, Roman Joshua, Joselito Rufo, Ramona, Dorotea, Sancho, Nida, Ariel, Napoleon, Elena, Wilfredo, Jesus, Leticia, Milagros, Conrad, Diosdado, Gregorio, Fredesvindo, Adelaida, Agapito, Agrifino, Ageda, Alejandro, Alfredo, Alicia, Alan, Amador, Amalia, Annalyn, Angel, Angelina, Angelo, Anita, Anselmo, Arcadio, Arlene, Asuncion, Ateliano, Augusto, Aurea, Benigno, Benita, Bernardita, Bidang, Carlota, Carmelino, Carmelita, Caroline, Cesario Senior, Cesar, Colon, Conrado, Cora, Crescencia, Damaso, Divina, Dominga, Domingo Junior, Edgar, Eding, Elena, Epifanio, Erlinda, Ernesto, Estela, Eudocia, Eugenio, Eusebio, Fe, Filemon, Felipe, Felix, Fermina, Fernando, Father Herwin, Francisca, Francisco, Gemma, Hener, Gertrudo, Godofredo, Gregorio Junior, Henry, Herminia, Herminio, Hilario, Homer, Hugo Senior, Ignacio, Ising, Jaime Senior, Jeff, John, Jose, Josefa, Juan, Julia, Julieta, June, Ken, Lane, Lamberto, Leonard, Lester, Ligaya, Lionel, Lolita, Luciano, Luisito Senior, Luz, Lydia, Magdalena, Maria, Mariano, Marieta, Maximo, Melanio, Mercy, Milagros, Monico, Nelmer, Nelson, Nestle, Normando, Normelita, Ofelia, Olimpia, Oswaldo, Pasencia, Pasita, Paulino, Pedro, Pepito, Petra, Pilar, Plaridel, Ponciana, Ponciano, Rafael, Randy, Raquel, Regino, Remedios, Remeo, Resti, Reina, Reynaldo, Reynold, Ricardo, Rita, Roberto, Rodel, Rodolfo, Rosalie, Rosalyn, Rosario, Rubilin, Rustica, Salvador, Simeon, Soledad, Sofia, Teodoro, Tomas, Trinidad, Valentin, Venus, Vera, Veronica, Visitacion, Yoyong Junior, Zenaida, Antonia, Leopoldo, Teodora, Leonor, Noli, Edwin, Rustica, Amor, Arsenia, Rosalina, Nelmer, Francisca, Victoria, Bernanda, Lauro, Francisco, Angie, Carlos, Miguela, Javier, Virgilio, Teodora, king kayang first death anniversary, Trinidad, Gertrudes, Fred, Remedios, Jose, Arsenio, Yolanda, Susan, Megno, Conrado, Primitiva, at ding sablang kaladua king purgatorio. Antimurin, para king Thanksgiving da Jacinto Serrano and family. Antimong metung a familia, talakad tamu at makiabe king dalit a pamuklat. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu, ban isundu taya ing pamagsadya king kafiesta ning kekatang patulunan keti lalawigan Kapampangan, ing Virgen de los Remedios, kambe ning Santo Cristo del Perdon. Yampang tala pu ring panalangin tamu kaniting kalima nang aldo ning kekatamung novena, lalu na para karing kapatad tamung i LCG, den pung LOC, at ding kaparokya king Santa Ines, Summerfield, at San Rafael. Kambe na pu ning kapasalamatan at kapagnasan da di Mr. and Mrs. Jing Labung. Deng kekatamung kayadwanan, idalung tala king Ginu. Ba tamu ngan numabang kaniting kekatang pamagdebosyun kapamilatan niting misa, sisian tala pamu at pagkalungkutan ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan mi ing kekang balayan king ganaka at pamahalan mu keng mitmung lugud. Kapamilatan ding panalangin nang San Gregorio, ipagkalub mu sa ing kabiasnan karing dinaus mung manimuna king kekang Santa Iglesia. Ing panyulung ning kekang balayan king kabanalan, maging alang angga re sanang tula ring kekang pastul. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na ku sukat pipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip king biasa ya, agpang king panlalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu arapan na ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katosuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu ing alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan. I Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie, at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun, at ing paintungul. Iting sabla kekayu ngan. At ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ing sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Iya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran, king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Parangalan taya ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya king kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tau panikuanan dang milapit keya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yo ring kekayung lambat ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang Simon, "kebukas na keng babaldug lambat dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat. Misna la karakal ding arakap dang asan at halus masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka ban lumapit la't sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halus mitsitsab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklod ya king arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapabulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo, a kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni, maging magliligo ka karing tau." Ginuyod da la king mamala ring bangka, likuan da ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngana pu ning Facebook, yaku ngana, lulwal na ku o lumwal na ku. Kabang ikayu makasalikut ko pa murin, stay at home ko pa murin, yaku lulual na ku, ngana. Ninu pu kanu ya? Balu re, Jose Mari Chan pu kanu, let's sing Merry Christmas, ne pu. Ya kanu lumual ne, at nandin pin pu, papunta ku Angeles, uli na pin ing libing na ning kapatad a pari. Ba kabud nya tinigtig ke radyu, menigsuk pu, mengapakanyang kaya, wa pin linwal nya pin, ngaku sisasabi. Wa pin naman kekatamu kanung Pinoy, the longest celebration of Christmas, magumpisang ber months, ne pu. Pero aliwa mu yan ing hudyat. Baluan yu pu, magumpisa inyang Lunis, biklat taya ing Ebanghelyu nang San Lucas. Apansinan yu pu, karetang mengalabasan, purus nang San Mateo. Inumpisan taya pu ing banua, ken the weekdays, ordinary, yapin pu reng Ebanghelyu nang San Marcos. Kalibudtan, yapin na pu i San Mateo. So, pung dintang ne i San Lucas, metung ya namang hudyat a medyu palapit na pin ing kekatang kapagmasusyan king pangabait ning Ginu. Pero malaut ya pa ita. Ing buri ku mu waring sabian, mibuklat ne kanu kang Jose Mari Chan. Mibuklat ya naman ing Ebanghelyu nang San Lucas ngeni. Kasi pu i San Lucas, metung kanu kareng pinaka-core or theme na ning keyang Ebanghelyu, yapin itang openness to the graciousness of God. Makabuklat ketang grasya na at king maragul nang lugud ning Apung Ginu. Pakamalan kung kapatad, e kaya anti ini ing meging karanasan nang San Pedro kening kekatang Ebanghelyu. Kabalitan ya pu i San Pedro, e wari, medyu mapusuk yang bagya yan. Nang milabasan, e wari pu, anyang purmeru, maboka yang dili, ngana pin. Anyang sabian na ning Ginu, agpang karing tau ninu kanu aku? Nang pekibat da i San Pedro ing mekibat, ika ing Kristo, ika ing Mesias, ika ing Anak ning Dios. Ketang milabasan a Ebanghelyu, dimdam tamu mu naman nung nanu naman ing milyari. Anyang buri ne sang proteksyonan ing Ginung Jesus, buri neng ingatan, anyang sabian nang lungub ya Jerusalem, ban magdusa, ban magpakasakit, ban mipaku king krus. Anang sinabi, e mu paintulut yan, e na sa paintulut ning Dios yan, trying to protect Jesus, ne pu. Ngeni naman keng Ebanghelyung dimdam tamu, bisa yang manaral ing Ginu, ginamit ne ing bangka na, at kaybat nang mekapanaral, inutus ne i San Pedro, ilaut me pang bagya, ibaldug yu la ding kekong lambat. Siguru pu, anti mu ne ngakakit San Pedro keng ugali na. Linawe mu ne magumpisa babo angga lalam ing Ginu. Nung martilyu ya yan, pakiramdaman da ka. Kasi pu, e wari karpinteru ya ing Ginu. Nung lagari ya yan, panwalan da ka, ngana. Pero, yaku a manasan a matenakan king pamanasan. Turu mu ko, metung kang karpintero, ne pu. Pero e ne pu sera ing sarili na. Biklat ne pa murin keng Apung Ginu. Mekiramdam ya king Ginu. Kebukas na ke pung manasan at ala keng bitasang ikwa. Pero nung ya ing yutus yu, ibaldug ku la ding lambat. At ita na pin, ikit tamu nung makananung king karelang pamanasan, e la pa maibug mipagyu king bangka ra. Kailangan do pang sinyalan deng aliwa, bang kanita sopan da la karening misnang karakal a yasan a yarakap da. Pakamalan kung kapatad, keni tamu siguru akit ing mayap nang balita ning Apung Ginu. Tutu, neng kai, at nang kasakit, pero kailangan mung makiramdam. Kailangan meng ibuklat ing sarili mu. Kanita ya mu tune maganap ing maragul a milagru. Makananu ing maganap ing milagru nung makasara ka? Makananu ing maganap ing mala na ning Dios nung e me buring paluban, nung e me buring mibuklat ing sarili mu para kaya? O yan pu ing kekatamung kikilalanan ngeni. Neng kai, ala tamu balu tanangan. Pero i San Pedro, king kapakumbaban, king keyang pamamintu king Apung Ginu, kanita na biklat ing sarili na at midinan yang maragul a mala. Ya naman pu ing karanasan na ning Indung Birhen, e wari, biklat na ing sarili na king Apung Ginu. Mekiramdam ya king balang yutus na keya ning Dios. memintu ya, at king katataulian meganap ing maragul a milagru. Ya ing maging indu na ning Anak ning Dios, ning Talapangabus ning yatu, ing Ginu tang Jesucristo. Wa, bista man atsu ta pa murin king libutan ning pandemya, ibuklat taya ing sarili tamu king bayung pag-asa. Ibuklat taya ing sarili tamu king bayung panlalawe, pota keni taya pu akit ing milagru na ning Apung Ginu. Ngana pu nitang ikit ku naman nandin a maka-post, "Let's claim it. COVID-free December," ngana. That's only 2 months or 3 months from now. Pero atin waring imposible king Apung Ginu. Hanapin, ining kekatang tema ngening banua ngeni, ing Birhen Maria, ya sana ing kasaup tamu king pamanintun lunas. Bang kanita, ing pakamalan nang Anak, ne pu, ing Ginu tang Jesucristo, king mitmung kapanaligan at kapamintuan keya. Ing makibalu, who knows? Pota pin, we will have a COVID-free December. E man matupad ita, pero at least mu man ing Apung Ginu, ala yang patugut darapat mala king balang metung kekatamu. At itang malang a ita, e naman mu imposible. Amen. Ginung Jesus, ibat king magliligo a San, gewa mung manliligo karing tau ring kekang apostol ban magdalang katimawan at kaligtasan para karing sablang tau. Ngami ngan pung manalangin, Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang miyembru, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyon a tinggap nang ibat king mipaku at mipaligayan nang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang miyembru ring Catholic organizations, kapilan man sana e la liligo, magdili-dili, nune parati at mitmung kamalayan, a kayabe re ing Ginu, a pakatmu karing karelang lambat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang talaturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen neng mangmang ning yatu, ban keta maging matalinu la arapan ning Dios, at pauli niti maging tune lang manliligo karing tau, para king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para kekatang ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga, ban nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamu talasuyu na katang Kristo, a talasuyu ning Dios. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau. Mitmung tula taya sanang suyuan i Kristo karela ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Ipagkalam na sana ing kapagnasan ding pamisa. At iuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, inaus mu ring kekang anak ban lumakad king sala nang Kristo. Ikabus mu ke king karalumduman at papanatilian mu kami king aslag ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, A ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak, tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu lang a ining anak mu, at pagkabie na ning tau, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning sakripisyu, kakabus me ing yatu king kasalanan. Kabang daraun mi ya king kapigaganakan kang San Gregorio, idala na ke sana king alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pigkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Gregorio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu kapamilatan ning keyang pamanaral at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu pu karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. O Birhen, sadsad king linis, leguan mu alang kaparis, igagale da kang pilit lang serafines. O Virgen Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Virgen kang makaligaya, upaya mung alang kupas, karin banua keti king labuad, migagalgal la pang lakwas detang sukib nang Satanas. O Virgen Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Virgen kang makaligaya, Virgen kang makaligaya. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pagisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manuntun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka. O kabulasan ding masakit a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia ipagkalub me kekami i Kristo ban maging kekaming mabie tinape. Samantalang pagmasusyan mi ya ing fiesta nang San Gregorio, akua mi sanang abalu ing kekang katutuan, at asane mi iti king bie lulugud karing kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Virgen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting ing kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pasalamatan tala pu kambe ning mabilug a parokya ding kekatamu pung midaun kaniting misa, ring Lectors Commentators Guild, ampo pa ring LOC, kambe ra pu ring kaparokya king Santa Ines, Summerfields, ampong San Rafael. Bukas pu ring kekatamung midaun king misa, bapin, first Friday pu pala bukas, deng kekatamung apostolado ning panalangin, deng millennials, ampo pa pu deng kaparokya king San Vicente, ne pu. Tuli pung first Friday bukas, maranun ta pung magmula, 3:30? 3:30 pu mag-start ing rosaryo, kaybat tuki ya ing novena na ning Virgen de los Remedios. 4:30 pu, maganap ing Oras Santa. Paganaka ku pu, andat Oras Santa, lalu na ngening krusada na ning penitensya, kaba pung mag-Oras Santa, magpakumpisal ku pu keta pung kumpisinaryo. With, siyempre, tutuki keng protocol na ning IATF. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Kanta taya pu ing himno opisyal. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang mie tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agan menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mong lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin. ke king Dios. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Nuan a Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat, palakpakan tala ring kekatamung pakamalan a Indu at ing Ginu. Lukluk ta pa mu. Pagsabi pung mayap,